Ãndũni wã zugu mũyã la nebã nong n dɩt wʋsgo la n zems yʋʋm 65 mũyã koob paasame la a rɩɩbã me paasa wʋsgo. Rẽ kɩtame tɩ tõnd ninsab ãndũni wã zugu tõnd raada mũyã n yit nasaar tẽms n watẽ. Mui ninb sẽn yit tɩ b nasaar tẽms n wat tõnd tẽmsẽngã yaa mui n kʋʋle n zems Wẽnd yʋʋma nu. Bala na yɩl tɩ bãmb wa yãgs muyã n ning yond pʋsẽ n kɩta na n ta tõnd tẽmsẽngã a pa tõe n pa ta yʋʋmã nuwã ye. Rẽ kɩtame tɩ mam sã na n yãke mam yãkda n buda soab be ne tẽngengã bala mam miime tɩ yẽ yaa mui sõngo fo sã n le rɩa f paamda laafɩ sõma. Yaa sɩda tɩ mui ninga n bʋd tõnd tẽngã a yaa sõma wʋsgo seglga wɛɛngã n yɩɩd mui ninb sẽn yit tɩ b nasaar tẽms n wata la beood n kɩte tɩ tõnd n bʋda soaba a sõmblmã boogdẽ. Mũyã tõnd n bʋda b ka segd n lagem taabe ne kẽebgã wakato nẽgdme nin naagame Wẽnd kuga le paase a kʋɩɩsga ne yonda nimd pʋse mi n pa sõma ye. N pʋgẽ tɩ tõnd na n gesa tõnd na n zãmsame wãn wãn la tõnd tõe n maane n na n yɩl tɩ mũyã tõnd n bʋda bɩ a yɩ sõma tɩ a rɩɩbã me tõog n yɩ sõma. Tõnd mi n kẽngã raagã dogenda mũyã ou bien tɩ tõnd gesd yaka nengẽ n deeg mui buudã n mi tɩ bʋde. La noor wʋsgo tõnd n bʋtba yaa mui buud toor toore n lagem taab n be beene. Kɩt tɩ lagem taabã yãmb sãn dɩk rẽnna n na n pʋd t'a wa yi tɩ yãmb na n tall n na n tog n wɛgs n yãgsa pagdã rẽ kɩtame tɩ tʋʋm na yaa toogo. Bala masin ninga n sõngd tɩ b yãgsd pagda yaa a na n wõra muiyã bala muiyã sẽn lagem taabã kẽerã na yɩ bɛda tɩ kẽerã yaa bõonse. Woto yaa mui buud yelle. Yãmb sãn dɩk yẽ n bʋde a sãn wa yi yãmb sã n wa yãgs n na n tog n yãka pagda yẽnna yita naana naana bala muiyã fãa yaa yembre. Foto ninga sẽn be nug-rɩtga yẽnna yaa muisẽ n lagem taaba. Yãmb sãn dɩk yẽnna n na n tog n wɛgse n yãgsa pagda yẽnna tʋʋmdã ka na n yɩ naana naana bala yaa bũmb n lagem taaba. Na n yɩl tɩ muiyã ra lagem taaba segdame tɩ bʋdbã wakat mengã mui buudã ka segd n lagem taabe. Mui buud yende la yãmb segd n wʋgse n tog n bʋde. Marsã d na n kelga Sõngay directeur tõnd sã mi n gomd mui tõnd tẽngã zugu n be pipipi yaa boonã soab tɩ kapayo wã n ka a sõma wã. A kaooda naana naana n le paase rẽgd lagem n bee beene. Yãmb sã n dɩk mui-kõngo n na n tog n doge a rʋʋbã pa naana bala mui buudã sẽn lagem taabã b ka naag taab n bɩ n le paase kẽebgã wakato. Tõnd seglame tɩ wakatã yãk yɩ wakat sõngo. Wakatã sã n yɩ wakat sõngo yẽ sõngda tõndo tɩ tõnd muiyã me a yɩ mui-sõngo. Muiyã koob yaa tʋʋm wʋsgo n be be tɩ tõnd segd n maane. Tõnd sãn pa tʋm sõma, koodã pa yit sõma ye. Muyã yãgsg wakato, tõnd ka segd tɩ yaa a wa kʋɩ wʋsg ye. Bala a sãn kʋɩ wʋsgo wɛgsga wakato, wʋsg na n kaoome. Muyã sã n wa ning flɛɛre semaine nu loor poore, tõnd tõe n yãgsa muyã. Bala wakat kõngo yãmb sãn gese muyã bɩ b taa sõma. N le paase bũmb ninga n tõe n sõng tõnd tɩ tõnd bãng tɩ muyã bɩ b taame, tõnd sã n ges muyã biisi, a kulɛɛrsã tɩɩmdame. A sã n wa yi kulɛɛr ninga n yaa kẽega n digd kulɛɛr ninga n dat n yetɩ wẽnd sãnem wotone, wakat kõngo tõnd sã n ges rẽ, d bãngdame tɩ biibã me taame. Tõnd sã n wa yãgs muyã n na n pãba, kʋʋg tõe n zĩnda beene, rẽgd taabã me tõe n le zĩnda pʋgẽ be. Na n yɩl tɩ rẽgdã ra zĩnde, tõnd segdame tɩ zĩig ninga tõnd na n pã muyã yɩ zĩig tõnd n pɩɩs tɩ yaa yʋlem sõma. Tõe n bao nasaar-dãmb n boond a soab tɩ basa wã bɩ yond wã tẽngã tõnd sãn ning sɩma wã, ou bien tõnd n dam tɩ yaa sõma. Tõnd tõe n gesa wẽnd be ne tẽngã yembr mui-kaoodã n maan tɩ yãmb ne wotone. Basa n be yĩngr sõngdame tɩ muyã biig ra yẽg ye. Muyã pãbr tara modɛl ka tɛgse. Yãmb tõe n pãba la ne nugu, yãmb tõe n pãba la ne boond soab ne pedal wa, n le paase ne nasaar masĩna me. N yaa modɛl ninga fãa yelle segdame tɩ zĩig ninga yãmb n segd n pãba bɩ zĩiga yẽgd n ka be beene. Tõnd wʋgsda muyã, tõnd tara boond soab barigsa wa, yẽ be musikɛɛrã pʋga tɩ tõnd yaool n pãbe bilf bilfu, muyã pa yɛgde fãa kell n paada be tɩ tõnd wa wʋgse. Yãmb sã n wa pãb muyã sɛ, yãmb segdame n yɩlg sõma na n yɩl n tɩ rẽgd la tol n le wa zĩnd beene ye. Yãmb sã n wa yɩlg tɩ rẽgdã fãa tõog n yi, yãmb segd n masã tɩ sẽn yɛdga zĩig n yaa yɩlemde. Tapo wã yẽ zugu la tõnd yɛdgd sã n yaa ned n mui na yɩlẽ tɩ kuga ra kẽ a pʋgẽ ye. Yãmb segdame n mõ tɩ muyã yãmb n na n yɛdga bɩ la yɛdga tẽng meng zugu ye, bɩ sor noor ye, rẽgd wʋsg na n tõog n zĩnda pʋgẽ be. Mui ninga yãmb n segd n tʋg n koo 60 kilogram fãa wa yaa. Rẽgd sãn be wʋsg beene, nebã pa na n da t'a yɩɩd wakɩr 60 kilogram ye. Kẽerã meng pa na n tol n le gesa ye, bala rẽgd n be be. Tõnd n paam n bãng masã tõnd n segd n maan tɩ muyã buud pa segd n lagem taaba. Tõnd n paam n bãng tɩ tõnd segdame n yãgsd muyã wakata yembrã la d mõ tɩ rẽgd ra naag muyã pʋga. Tõnd na n gesa masã koomã tõnd n segd n ning modɛl ninga muyã pagd yãgsg wakato. Mui biig neb sẽn kʋɩ tɩ yaa wʋsg wʋsga pagda yãgsg wakato, mui bãmb kaooda wʋsgo. Mui bãmb mi n tara vẽ bõonse, la vẽa yaa bõons wʋsgo tɩ nifr pa tõe n yẽnd ye. Na n yɩl tɩ tõnd ges muyã kʋɩɩba, tõnd sã n wʋka n ning d nugngã, tõnd tõe n bãngame. Kʋɩɩbã sã yaa sõma na yɩl n da le kʋɩɩs mui wʋsg ye. Yãmb sãn mi tɩ wĩndgã yaa wʋsgo, yãmb sã n yɛdga segdame tɩ yãmb gurgda bilf bilfu na yɩl tɩ b fãa lagem taaba n kʋɩ. La yãmb sãn tõe, yãmb tõe n yɛdga la maasem tẽngre. Yãmb segd n yɛdgame wakat ninga muiã n tar koom tɩ yaa sõma. Yãmb sã n dat n bãnge tɩ yãmb mui wusdmã ne n ket ne a pagdã sãn kʋɩɩme, yãmb yakda lame n ning y nu pʋgẽ wã wẽrme wala y rũm ne y yẽnde. Yãmb sã n mik t'a yaa koɛɛnga, yãmb segdame n bãnge tɩ yãmb mui wusdmã ne pagdã ket kʋɩɩme. Bãng-y tɩ muiã bĩngre la tɩ yam tɩ yãmb sã wʋgsa n ning yʋʋndã pʋsa yẽ me yaa bũmb n segd n yɩ sõma na yɩl n tɩ muiã ket n yaa mui-sõngo. Yãmb mui wisdmã n ket ne a pagdã, yãmb sã n kell n dɩka n bĩng sã yaa ne sɩma la ninga b n saasa zugu, tẽngã maasmã na roa lame. La yãmb sã n dat n bĩnga, yãmb togame n ninga sags pʋgẽ n dogla raad koeems zugu. Wẽnd tõnd n kelg lɛɛbg n tar bãngr wʋsga, muiã tõnd n ningd yʋʋndã pʋsa bɩ barigs pʋsengã. Tõnd segdame tɩ tõnd sã n wa ninga n sa bɩ d mo t'a ra rɛg tẽngã ye, tõnd segd n bao beood n gãneg n wʋgs n dogl b zugu. Wẽnd tõnd n paam n bãnga, tõnd segd n moome tɩ muiã buud la lagem taab n le paase rẽgd pa togd n zĩnd be ye. N le pʋgda tõnd sã na wa yãgse segdame tɩ tõnd wakat ninga tõnd n segd n yãka yɩ wakat sõngo la d le kʋɩɩs muiã tɩ kʋɩɩsgã yɩ sõma n wʋgsa ning yʋʋndã pʋga, yʋʋndã pʋg me ning segd n yɩ sõma. Yãmb sã n tõog tɩ muiã kʋɩɩsg yɩ sõma, ay yãmb sã na wa tɩ yãgs pagda yẽnna yita naana naana. Rũnã rũnã mui rɩtbã pa le yaa naana ye, b ka le tar sẽka n na n tigs muiã ye. Rẽ kɩtame tɩ b sã na wa tog n bao muiã, b baooda mui yaa mui-sõngo. Na n yɩle tɩ yãmb paam mui-sõngõ n koosa, segdame tɩ yãmb n paam n zãmsa soabã fãa gila tɩ yãmb tʋʋm rẽnna. Yãmb sã n tõore muiã yita mui-sõngo, a rɩɩbã me yita sõma. Tõnd ninsabsã muiã yaa mui yaa mui-sõngo, fo sã n dɩa f paamda laafɩ sõma. Mui-koodba n koosd b mui, n tʋmd b ne muiã, n dɩt b muiã, tõnd fãa segdame n sõng tɩ muiã yɩ mui-sõngo.